Salut Internet. Ça va Soninka lemu, ça va Fula lemu, ça va Xasunka lemu, ça va Bambara lemu. Xayi mara soronga no kusu. O ma haron trinkano, ado o ma ren payindano. O na ti, xaw jom, xa kira jom, Xasunka, xana kam moxo, xa taxu dingiranu moxo. Kuyinde no mawane no xantande su dangi halle, o na tu nanti xana Batama TV ɲa kamma, Batama TV kebe, Alla gada ado Soninka lemu, ado Fula lemu do Xasunka lemu do Bambara lemu do xanne su ga Mali noxonde, Alla gada a di ɲa golɲa lemu yi dome, ken noxonde. Digamen ta gabano lenki. Tabulun kati, babunu ɲanka, kamenda joppa, Soninka lemen ga no kusu, Fula lemen ga no kusu, Bambara lemen ga no kusu. An ga kara tintoy noxondi ŋa tu, i da kara habandi, kati soxen ŋa, soxen waxatin kiɲe, tippen waxatin kiɲe, nan kati, nan bugu mexo noxondi, o da kiyani, o damben fo xasen ŋa, kiyani, o damben fo siren ŋa, o ɲi kuwa noxondi golli ganni ŋa, soxe, pour que nan kati na fo kita noxondi, kiyani maremu, no su hakkulu ɲaxandi, ken noxondi, nanti Soninkaxun dambe, ado Fulaxun dambe, ado Bambaraxun dambe, do Xasunkaxun dambe, hotana sunto, o di ken noxondi, a ga nta ti soxen ŋa, boni na sababu ɲa maniya, Wagadu yimme taxunte ɲi soxe ɲa kamma, Firawuna no yimmenu taxunte soxanu ɲani, yero do Firawuna ga karene, boni an ga na jaten daga hulle Bambara, Xasunke o su giri ti Firawuna noxunu kuwayi nan kati nan taxuti o taxu dingiranu kuyi. Bon, ken noxondi soxe, awa hi gabe ɲaŋano dangani, awa hi gabe nondini o dangani, surtout tirano, surtout naburugumu, an da mugu ti a ɲige, soxana ɲan coxo, an ga kati, an ga ra yiga. An da mugu ti soxana xa soxo, kamme ɲa ɲanxa. Alhamdulillahi rabbil alamina, kebe, o ga da kebe manka waga, arno timmandi ken noxondi, irigi noxondi, n kida xa kun su kahumanten ŋa, na hamiran pin su noxondi, jamu ado xeeri noxondi. On duwa, balaw kebe, balaw yaga kat o jamane ke, arna o halle koy, balaw ke, Alla maxa, o do balaw ke jonkoy, n tolongondi katime. Élection ke xabe garni, arna asire dangindi, o su kahumanten dangani, o su kamma, jamu ado xeeri noxondi. Wala ken su ga gana dangi ken noxondi, toujours o ti lenki masalanŋe, ana soxe ɲa kamma. Soxe ni huwayi, o ga da a ko moxo be hinun joppa do noxondi. Awa hi gabe sabatindi, taxe noxondi, kan noxondi, deben noxondi, jamane noxondi. Boni, i genan pogu, a ga no xusu, a ga no xusu xeere ŋa no. Mais a ga konto no xusu, ho hontano bonen palle. Boni hakken balaxu, a ra wa ɲaana sababu i na ɲa ho buru ɲaŋanan su. A ra wa ɲaana ho buru ɲaŋanan su. Hakken balaxu la wa ɲaana ho balaxun su. Ba hakken balaxun xa sababun xa kitene mane, golɲan balaxu. Yille Alla ganta ke n kiɲando yi o debu ku noxondi. Golɲan balaxun xa rini ti maniya, o gan xawa na gollu benu dabari waxati benu, kun xanu ganta ɲaana ti moxo ŋa. Par exemple, noxo no hay xa xo ɲa di, kammen ga mare ti moxo ŋa, soxe lanta ɲaana. Harsa o nan duwa. Mani xana kamme litini ko Allah subhanahu wa ta'ala me gara ko moxo be kamme, na do i tendo na buru ɲa baten ŋa. O ku karano, alhamdulillahi rabbil alamin. An na ɲaxen pitana, a tella ma kilomètre nu 10. Alla ga ma ka hanga, a ɲaxen telle mi xempa ŋa imme, an ta iti tinŋe su walla sikka noxo. O da iti tunŋu su, o di su soppi, o da itun su kutu. Na burunku, a kun toxo no xo gundu honu benu ga rini pour que na neman kitaro itun baten ŋa, o da itun soppi gundu honu canko, Alla xadi i kamulla go. Donc, har sammare mu, Soninkan xammu kano, ado Fullan xammu kano, ku benu ga ke message teren kano, na message ke sanki. Iti kute gunne noxondi, arni ti balawunu hilli ay. Taxe noxondi. Balawunu ku hilli taxe noxondi, balawun po hana, iti kute balawun po hana, kenni kammen taxe balawun ŋa. Kammen ga nta texene duna noxu su noxondi lenki, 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 a ɲi mena hay. Xeerin kitene no ŋa kam moxo, soxe ɲaana ti i moxo ŋa kam moxo. Bon, o xa wa tu pelet, nanti kamme ke xari yen sababu ɲaana ti i tuku benu ga lorino o jamanu noxon. Yittu kubenu ga loyini o debu noxondi, yittu kubenu go gundu noxondi. Mais o kuro yonkin kari, o ti o da yittu su kutu, na yittu kutte ɲa nanti ti suwa. Na yittu kutte ɲa nanti sangalle. Na yittu kutte ɲa nanti ti biri sikke. Na yittu kutte ɲa ti hotanayi. O yitte be a nirinte ŋa na ɲi, o na ke ɲitte kutu. Nan daga kini nanti bari manda n tamisu ŋi maxa na yitte ke kutu, na soppi na kari, na kini tamisu kuna yitte ke. Non, an ta ɲaana kundu ŋa. N ke di n deben korosi, an ke nan deben korosi, yittu kutti mbala ko noxon. Vraiment, ho wa ni, a wa ɲaana sababu yi, a wa o Soninkara, o debun do, o Fullan debun do, o Xasunkan debun do, Bambaran debun do, o ga duna noxu su, a wa ɲaana sababu yi na xeeri liti o jamanu noxon. Maro mu kubenu ga Europe noxondi lenki, lenki, lenki kota ke. I menu nan kati i na hay. I na Europe ɲi ɲan kutte ke me fay. Kafirinu ɲa ni, kafirinu ɲa ni. An ga na boni, o na kafirinu jamanu ɲa ni. O da exemple ŋutu yimme déjà, Côte d'Ivoire be hay ke no kara ke. An ga na daga Côte d'Ivoire ke, langa kiɲe Zego. An ga ro frontière ŋa bane doro na lo Zego, i ɲi ɲan kutten kamma bane doro. I te an na walla nirindo me batte ŋa. Alhamdulillahi rabbil alamin. An mari kamme, a taxene do ŋa xo mani ko dubane. I na xaxo hille ani maxa. I na xasu sikki hana, i na ke ɲa xaxo noxondi. I do kuno lerni kahi xasu sikki lagare noxondi, xaxo bane noxondi. Bon, o maxa raga nanti fotana suni, hadamaren me, kebe ga koni, o nda a topoto bane doro, o suwa xeeri kitana noxondi. O suwa tu lenki, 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 maren me sugin terenkana lenki. An ga tu nanti kara noxondi lenki, tora kebe me ga no ŋa lenki. Surtout tirano ŋa ra tora kebe wari illi xobe noxondi, maro xobe noxondi, a do naxan xobe noxondi lenki, a moxonten ta sere su. O suwa tu. Mais o maxa raga nanta sababu ngiri ti hotanayi, a sababu ngiri, parce que an da mugu ti soxanan coxo, an da fo kita, kamme ɲan texe, an da mugu ti kammen xa texe, Alla ga ra ko moxo be, xa ra tammiso londi, xa ra ittu laga, na ittun cigindi. O na a jate laga ittu kutte ke vraiment, o gundu ku noxondi, a wa ɲaana sababu mpo xoore ŋa. Yero ga hanxene, buwa ka blaw, buwa ta blaw, hanxamano wo o maxa lenki, o ku tirano ku Soninkara dambe, a do Fullan dambe, a do Xasunken dambe do, Bambaran dambe do, Koroboron dambe, o hamare mu benu ga taxe noxono, o no dambe ke yimme, o bire moxo ke yimme hay, o debu ku noxondi. A do o kanu ku noxondi, o ga katta nan kawme nan bire moxo be, na ginge yogoro do me naxa, na sabatindi nanti ke ani sariya ŋa, o n xawa na ke a wurundi, ke ga ma ɲa, ke nta ɲaana, o na politique lansoro ku wara bane, o ga katta no gollu ndabari moxo be, population ŋa na giri nan sigi, politique lansoro lanta har bane ɲaani dangani, i ranta har bane ɲaani. Ken politique nan xoranta o ku yimme daga nan to ho dabari. Donc, on kati, pour que noye nga ɲaano kama moxo be, bane be suni i ka, an na civilisation lo nan ka noxo ni sensibiliser. Na koya nanti i ten kutte, a ga ri ni ti tora be o debu noxondi, a ga ri ti tora be o jamanu noxondi, o na haylengi. O ga kanna kebe, Alla maxa kendo de, Sahara ŋa na kiɲoyi noxu su koto su. A matu o ga ri ni bire moxo be ke noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala na tu. A ga lenki, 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 an ga no o debu ku hay. An na ɲaxen pitana, kilomètre gabe ɲaani ke ŋa de. Kilomètre fo gabe, gabe ɲaani ke ŋa, an ga nta yitte ŋa la sikka noxondi. Bane be su. Kasu ga di. Soro karage a ga ken ka noxondi. Ma soro hilla a ga ken ka di, ma sere bane a ga ken ka noxondi. O na raga ta sere bane su. Debe bane noxondi. An na itti bane loli. Ken debe noxondi, a na ɲa debe ke habitant nan daga, i na 2000 sere yani, 4000 sere yani, parce que village nu ɲaani, 5000 sere yani, 6000 sere yani. Sere bane su na itti bane loli, an nan kippa i xaso ku sikki noxondi. Bon, ni babun kate wati ɲa hay ken. An na itti ke loli, itti ke nan bire. An ken da wutu an debe ŋa, nan daga taxu an do debe ga, be ga frontière. Ken debe xa da wutu debe ŋa, na la taxu do debe be ga gingalle maxo ŋa. Ittu ku taxu me, i xarsi me, i xoro. O na taxu, o na hay. Sino hilli sikki dangi halle, gel Allah subhanahu wa ta'ala a ga kammen jinkinnu i moxo be, o nan taxu na hay. Ken ni itti kutin balaxun ni a balawun fo hananga hiloni. Balawun fo hillandi nga ni kebe hiloni. Yoro ga ro no balawun fo hillandi noxondi hiloni. Toujours o na itte ke exemple kinaxa. O ga Europe jamanu kube noxondi lenki lenki. Kafirunu ɲaani. Silamin jamanu hiti. Mais alhamdulillahi rabbil alamin. Xa da i noxu ke hay, xa xo do kine, an nan katina bogu me di, ho ho nta xotay. Tellement que nema ngi ma. Mais nema ke giriminna, Allah subhanahu wa ta'ala yimme anda neman kine. I da hinu hilla rondi. Hinu filli. I da ke ɲa rondi duna, duna da kutte ke noxondi. Allah da i nema ŋutu, a da taxi jamanu noxondi. Fi hana ni maniya, i da i tulloni. An ga na ri Europe noxono, roxono lenki, lenki, lenki. An ti na yimme nanti gunne yimme ntano. Tellement que i tun xarsinte nga me noxondi. An ga na ro ko su noxondi, tuda su noxondi. An na la kunana an ti na ay, i ra xallen xore, nin kanna na lo. Mais an da nga hale doro an ga debe nga la do. Tellement que i tundo kanunga me noxondi. Ke ɲa ni kammen da hina doro a yanxa. Ken ni himpo hillandi. Himpo hananga, himpo hillandi. I da tammi, i da naburun xarondi. Gundo honum pay ken ni. An ga na hari an ta tunu nan tanda hibure dabari Europe jamanun kamma. Mangana yogo, mangana yogo musine kari. An ga na an na ti ke musine hay, yala na do dingira ɲa kamanen tay, sigin na kari. Mais mon frère, an ga na ke musine kari ko da so, an ɲi me warno procédure no, an ti na nanti ay, nda hadamaren me ɲa ya xande ko. Mais o ku, o da waxati wari kara no, o lemunu, o ma wari, o da a diga me mogo. Waxati dangi kara. Tellement que i ɲi hunu ɲirini ya nanti ti warni mini jinga, na mini jinga. I ni raga na hunu ku kari, ti hunu walle. Hunen na wuru, ni men tuka jinga, a do soro na wuru kata, na wulle wuru ti lagana, na ille rini xadi. Sondon kawanta ko dangini ke noxon. O na ken sine jate laga. Gelle ken sunu ga dango moxo jamanu ko noxondi kammen cigi. Allah subhanahu wa ta'ala a di kammen cigindi. On pinne, Allah na hinnoy. On pinne, Allah nan pinnoy. On pinne, Allah nan pinnoy. O gona hinne bane, Allah subhanahu wa ta'ala wa hinne noy ko. Ken ke ni ken noxunga. Fon xa hillandin xa gani kebe. O na kammelin balaxu mpo hillandi. O na tu nanti jamani sugari, debe suga noxondi. O nan kati, o no haqilun kinini. O na sumpu, o na rondi. O na me xanu. O na me bononde ŋara, o na xonna hon bogu o do me naxa. Wallahi, o ga na ke ɲa, o taxu ku noxondi, Soninkara noxondi. O wa tuni exactement kebe me garni, Allah subhanahu wa ta'ala ga kebe ɲana. Bon, Allah ti ken debe suntano, i kin gam palakini, illa ga ma ɲa debe ke me hiburo ɲi me ga man palakini. Donc, o na tu ken noxondi, ho bure ho sugo kamma. Allah mara mundo da, o yimmenu anda ara mundo o dangani. Nke xoni ga kebe konno o su dangani. Nke wumme wa ken noxondi, nke be ha konno. Boni Allah nda a wurni nenen kamma lenki nan kati nan digamu, ndo mare mun nan digamu, kugu o la kenta politique mpi noxondi. O wa ɲangana nan message nu fita. Mais ho ho gani o société ke xeeri ɲa. Ho ho gani société ke xeeri ɲa ga noxondi, a garni kato dibu kuyi. O wa digamunu ken xoni kamma pour que o mare mun na hayne kita noxondi. O su nan kati, o no kitun kinume. Ho ho nta gemme, a ro kappe ɲa baka lenki. O ga gemu nan kahi bane doro, alhamdulillahi rabbil alamin. O wa ho gabe wuro wutu, o wa ho gabe walla, o wa ho gabe hamunu, o wa ho gabe xatunu, a noxondi. Duna ra kutte ke, waxati lembana ni, Allah ga da xali hoy. Ken waxati ga dangi bane doro, alhamdulillahi, an xalle hitani, mais an daga keta. Ken ni maniya, ken waxati ri ni maniya, ken ni kalle ɲa. Yero do kalle ke garni, fo ko wona hoɲa, wona batte to. Batte to ko ni maniya, digan ciren ko. Hi siren dabari. Hi siren tuyindi soronŋa. Soron xaramundi hu siru ɲangenŋa. Soron kawandi killu soron kamma, soron foyindi. O gana kahome ta haki noxondi. An na tu nan tinta xallemma, mare me ɲani, ŋaxi ɲani, n saxe habe ɲani. Surtout, an no serbe me ga kabane noxondi. O gano, o ŋannu ku koyime, no ŋannu ɲa bane. Wallahi, wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ga da kebe ko, anta gilli, a ɲano dangani bane. Bal a ɲana bane, kamme kerini bane, ka on paga joppe, alhamdulillah. Kammen da a da riyen joppa. Mais on duwa harsa, arna kon, arna hike, arna tallanji. Yirgi, kine ke noxondi kara muman su xaro jinkonto. Haro gada robinu ko ganu benu jaga. Robinu benu dabari, na forage benu dabari, ala forage nun kawa. Ken debe ntano nga debe be anga robinen kitana timo wana sababu ɲa jinkonto nga parce que yeru nga jima yan xani ɲangure. O nta tugene katti Allah, o nta sagene katti Allah, o na ken pamu nanti peut-être, o hay hoyo go a ɲana o debu kudi. Hoyo go hay konini, hoyo go hay dabarni, Allah ga di xeerin kaboy. O na simme ken maxa. O ga na simme ken maxa bane doro, o wa sagene katti Allah ke yo. O wa sagene kattay, Allah xa wa sagene kattoy. O ngara ko diga men na moxo be. Xoron pinne, Allah nan pinnoy. Xorona ɲa itte lolindano ŋa, Alla na ji ɲaxandi katoy. O na ɲa hindano katti naburu ŋa, Alla na ji ɲaxandi katoy. O gana ku sabatindi o do me naxa, o taxe ke noxoni doro, ke noxoni keta. Alhamdulillahi rabbil alamin, tige ŋo kamanda ŋani. Awa xeeri be a gara a ŋanno dangana, a gara wuro wutu do ŋani. Awa ken xeeri kinne o su ko mantenŋa. O debu ku gana ro xeeri noxoni lenki. A tumayen fo hana, a na terendano ɲa kamma. Parce que terano koy me o ni hay. I ga tampiye be noxondi lenki, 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 Allah subhanahu wa ta'ala. Taxano yogono xano benu gano ŋa, Allah ga ma terano kiniya. Kun ga tampiye be me noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala. Kamme ŋana texe, xaxon ciro, taxana na tuma, terana na tuma. Yalla o ku su ga tumana kebe noxondi, o nta ho dabarin ta Allah na ken dabari. Awa ken message terinkanden palle. Ŋa mulla debe su noxondi, jamane su noxondi, har maren bane su, an na ra ɲimmen noxondi lenki lenki nanti i titin bane. An ga ra loli na birandi. Wallahi, Allah wa barajen sana dangani. Yelle ko Allah ga ra baraje kibe ko, o kunta ke mununa ba. An ga ra i titinŋe ɲa loli killin xanne ŋa. Ti terano ŋarni tampinto kinsiga. I taxo i te ke wure nan tuma, sirahu ke wure. Wallahi, i ga ra tuma, i su dabari, i ga ra ho dabari, a baraje ŋa sayna dangani. An ga ra gede soxo killin xanne ŋa tiri, i mini, i da ji ke mini. Daxu mbogiya, i ga ra duwawu su ɲaŋanda, san su ga mini gede ke, wallahi, a duwawu ŋa dangani. An ga ra soro sere xaranŋundi, na tuwaxulla i men noxondi, na foyindi, a kaman xara, xa ga ra sere su xaranŋundi, a baraje ŋa sayna dangani. Yalla ko, ku su ɲana timaniya, kammen te xempe, geden jegene kam moxo, kamme gantari, ɲiɲe ŋure gana kawa, gede lanta soxone de, pour que kammen xaran katinalli, hinu ku hillo na kuɲa dabari. O na yitte loli, o na kati, o na tamiso londi, o na pinne naburunŋa, o na pinne naburunŋa, o na pinne naburunŋa, o na pinne naburunŋa. O na pinne naburunŋa pour que o na kati, o na xeerin kita duna noxondi. Wala ke message ani maxa na wara kati soninkan xa mugano ndo, fulan xa mugano ndo, bambaran xa mugano, su ka mantenŋa, ho ho ga Mali noxondi, ɲan xote kama an ga duna noxo noxo, an ga noxu tana su, o na a su kuɲi na su mama, o na ti xa daga na o terinkanda nan po suru, presque kame do ho sire do o wutu direct ŋa i ga message ke fayini. Mais ken kame do ho sire noxondi, o wa mundu na su ka mante maxa. Banen be su, kame ke sere ho su ga ra message ke terinka. An ga ra sere bane su wara i titi loliye ŋa. An ga ra sere bane su wara tana i titi ke loli. Har an ga ntano ŋa, an da an na bure kine ke i te loli ndangani. Wallahi, an ga barajen sa, an ga barajen kita. An ga a barajen kitana, an ga a barajen xawa sahina dangani. Bona an ga nta dingira ke. Ho ho tampento kamma lenki, i titi loliyen palle. Ho ho tampento kamma lenki, i ten palle. Bona an ga na har toye ŋa gabo o jamanu noxondi, i te ke banan. Boni hanke ŋa na giri, kiye ŋa na foyindi, an ta tappin har bane suyi, i ten palle. Tammiso bire de ti i ten jiɲe. I ten ŋa ntano ŋa i bire kammo. Alla na kamme ɲaxani ti i te ɲayi, i te ŋa ntano kamme ɲaxana kammo. Wala ke ani maremu, o na ti xa dangani, o wa waxatene inshallah, o na ti xa da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Digamu ku a ga ra ho ho toro, xa na mpi maxati Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, xa sere lampunte ke ani, a ga bugu nan juste na masala kata xay, nan ti xa dangani, na arna kiyen xeren kini, n kira xa gunso ko matenŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.